Karita gundaway gagayem ken kabsat ket ada tayo ditoy Naidas Farm masarakan iti barangay Kapangdanan iti ili ti Pinili Ilocos Norte. Ada tayo ditoy mismo nga farm gagayem ken kabsat gapuanan na taytay kalabes nga aldaw ket ada iti naipadanon iti JCQ Online TV News nga daytoy nga farm ket ada dagiti ngilaw nga daytoy ket maapektaran pa yen kadagiti kaasideg na pagtaingan gagayem ken kabsat nga tay mono nagundaway ket nagturong tayo kadagitay pagtaingan nga agreklamo ket nakita tayo kadagiti arubayan da ken iti kusina da nga adu talaga iti ngilaw nga dumapda po kadagiti lunglungan da ken dagitay gagamitan da iti uneg ti pagtaingan gagayem ken kabsat kas makita tayo iti likodan tayo gagayem ken kabsat ket adda dagiti ngilaw nga agtatayab nga dagitoy gagayem ken kabsat ket adda iti mismo nga pagrugitan dagiti agit itlog a manok iti karaytoy Naidas Farm iti barangay Kapangdanan, Pinili, Ilocos Norte. Sumagmamano a residente iti barangay Kapangdanan, Pinili, Ilocos Norte, ti agreklamo iti nabangsit nga angot ken kinaado ang ilaw iti aglawlaw kara iti pagtaenganda adaytoy ket patyenda nga aggapo iti maysa a poultry farm nga adda iti kasideg dagiti pagtengan iti nadakamat a lugar. Sigon ti palawag dagiti sumagmamano nga agreklamo ti kinaado ang ilaw kara iti pagtenganda ket madidapayan maimas ti mangan ken isupayan iti mangriing kadakwada. Ay sir ako, bigbiga pa lang ka nga tao ti mangriing king kano di ngilaw kurikuran dami nga madi magkurkurikuran. Agluto ka sir ako, ho aduda tapos madimpay may diso nga kanom sir. Awan na. Ano nakat ugrain yun no adot ngilaw? Awan sir ano sa milata na sir ta kasano nga rad ka obra ame. Kasi digto poultry. Bugawan na kanan na sir ka ano sa milatan. Adda tayo dito may sa pagtaengan nga nakita tayo gagayem kerabsat nga nohaan nga kaluban wenno abungan dagiti laklak amenda gagayem kerabsat ket nakadado ang ilaw iti agdapo wenno rumabaw kariti kanenda gagayem kabsat kasla kadetoy makita tayo mga kaibigan nga nakaparabaw dagiti kasapulan da iti indataronen gagayem kerabsat ngem naobserbaran tayo nga nakakalob nakaabong iti maysa atela gagayem kerabsat ken makita tayo pay detoy ayan iti kot sarada gayem kerabsat ket makita nga ado iti makita nga nagbatayan dagiti ado ang ilaw nga dagitoy nga ngilaw gagayem kerabsat ket mapapati nga gapgapuda iti daytoy maysa poultry nga asidegda gagayem ken kaabsat. Tinurong ti JCQ Online TV News ti maireklamo a poultry farm ket daytoy tinadoktalan mi. Sigon ti palawag ti maysa karagiti caretaker ti naso a poultry farm ket gis-spray kami sir ti parangilaw. Tapos kami payno ko ti taop no ka sir kasay. Tapno ba di agang payno ko day jay lugi. Kasay sir. Tapos ada day templa kami nga iwarawaras mi sir. Ano yun ma'am? Naganan limestone powder sir tapos is nayun nami sa machine kasi tapno tumang kanji lugi tapno badag basa kasi sir tapos sumarnon to ipaminto maday jay taupon sir tapos agispray kam tumatan ti parangilaw no kan sir. Ana ka diti poultry gusto ti ma'am? I-egg no ka sir. So para lug lang dati No mabalin nga ilako dagita manuton sir magkaling kam no kwamoton sir ilako mimo no kwan tapno masukatan kasi no ka sir.
Tinurong pay ti JCQ Online TV News ti mangiman mando ti sanidad iti pinili Ilocos Norte ket kunana. Kasjay ngamin sir nga kuha. Awan mo pa ngamin dimanong kanya nga reklamo. Iso nga haang kumot nga napampay kinitkita aya. Tapos kada ito December lang sir napang kami binisita kasi renewal ti business permit nga mina. Iso nga napang kami nagbisita kada kita business establishment. Pero idi napang kami sir awan mo pa ngamin ti adu nga ngilaw. Siguro sir nabieda pa nga nag-spray kasjay. Kasi ada is-spray ti about ay maekwa kagdeta nga ngilaw no ko sir. How many times nga inspect tayo ti kasi nga business ma'am? Kasi no renewal kami sir once a year lang amin. Pero no kasjay nga kasta sir 3 months ngamin kasjay. Pero awam mo as idi ngamin awam mo pa ngamin nagreklamo. Kadayta nga full ti aging gana nga siya ti sanidad sir. Awam pa ngamin nareklamo. So kariti kung daway ma'am ada iti kas lang nagreklamo ken napaniknikan tayo nga adu nga talaga iti ngilaw iti dagiti balbalay ken iti mismo nga onek ti poultry. So ano iti action tayo ma'am? No kasjay sir mapangkonto kitain ulit. I-inspection ng doble. No talaga nga nadadyan sir. Pero no kasi man sir, no aduman, i-advise ko ulit nga agi-spray da. Wala, thank you Sir Joey. Aya, kana sa lawan na ita may yung pinashare na sino man data concerned citizen nga nagidano na niya. Katilama ko na mga minsan nagpaiso nga talaga nga nakatado ting ilaw nga talaga. Taore no dati mga kamin, manja maiwasan nga talaga ti kota. Ado nga talaga ting ilaw kasla di nagpaskan kami ta natay ngamin natin ka may isang kabagya medyo Hawaii ko nakababain pa yun po hindi nagpaskan kami ta ultimo nga ni Apo Padi bugaw ka dayjay kuha na piman so nga siguro adda siguro kadagayayan tinagaputi kuan nga managidanon kinyayon so nga pagyaman namin matunay tak napasyaryo di jay ayam Apo kapitan nagturong kami EJ Poultry then impakita mi datoy video kada iti naalam mi iti may isang pagtayangan nga dito kanong ilaw kat agapot laso na so ana iti kaslan na komento deti ako agapot laso na deta laso na Apo Joey season la deta kadag iti agdama kauri awan iti laso na adamat latte iti ilaw iso nga adakkel met amog agapo kadayjay poultry agangot pay no kas makita yo kuma po no simbre kaya siguro naangot yung siguro na nya ti klase ti angot adda dijay ken no kasanot ti kanado tingilaw dijay. So mensahe ti aking ko karete ako Alakat tilang daw dawat ko na po kada ti makinbagi kada ti poultry bendong ori kada kami kagkaawan sabsabali kada kami may baga latamot at siyempre da kami nga mismo ti maka sagsagrap kada ta nga ngilaw kinataangot na kasjay ken ti kapingay masasauda kadagiti adu nga kuami kasi madamati pag nagpadpadalos kam tilaso na kadayeti pagkapuanan da haan nga tilaso na serti ayo ngilaw ko na kuma